Utangin. Lah kagak bisa ngutang. Iya. Biasa lu tukang es daplok. Lah, ada tukang es gitu. Es. Iya, gua kau mana gua lemak aja muka gua ya. Ngomong muka gua apaan sih gua lemak? Biasa lu ini. Iya. Teh desa dari desa untuk Indonesia. Iya. Dia orang-orang mana? Orang-orang mana mana es asli teh ini orang mana? Gulanya juga kayaknya mah asli ini. Ah, coba gua beli ah. Dah, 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 kemana sih orangnya ya? Dah, ini kan es teh desa ini, gua mau beli ini, orang mana? Orangnya kagak niat dagang apa kali ya? Dang, beli, Dang, mana sih dah orangnya ya? Gua mau beli es, Dang, dia kagak nyaut-nyaut ya? Dang, Woi, lah, ilah bang, lu gua panggilin dari tadi bang, mana sih? Habis keprukin es batu, Bang. Habis ngeprukin es batu. Heeh. Ini ngomong-ngomong es teh desa emang es dari mana sih nih bang? Dari Solo, Bang. Oh, dari Solo. Asli. Asli bang. Yoi. Emang kalau ini seporsi berapa bang ini bang? Ada yang 4.000, ada yang 5.000. Lah murah meriah Iya, ya. iya. Orang-orang mana ini di jalan apa sih bang ini? Jalan Kalau mau beli? Saibun, RT 10, RW 4. Ah, kelurahannya bang, kalian? Bukan, Jakarta Timur. Widih, bisa kali nih nggak kalau awal-awal gini kan lagi musim panas nih, sorenya menjelang hujan, siangnya panas banget. Mari dah bang ya. Yoi. Iya bang ya. Tapi ngomong-ngomong bisa ngutang gak bang? Kagak dong. Lah. Masa diutangin. Lah kagak bisa ngutang. Iya. Biasa lu tukang es daplok.